This matter don dey tie wrapper and gele join, my people. As Yul Edochie don give am another meaning o, make we reason am, my people. Hello, beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Regis Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you would get an alert. Okay? Okay, my beautiful people. Ah, look at our Queen May now. So beautiful, so glowing, with class. No be small class, my people. This one na international class. Everybody don check am. Look this woman, know say this woman hand dey clean. Say God create this woman like this, carry am give a man. Say, okay, make e be im husband. Man wake up one day, decided on his own, choose his own faith. My people, nobody force am. And e get one thing I dey talk for this my channel. I say, choice. Una see choice. Any choice wey you dey make, say e get consequence. Then any choices wey you yourself wake up one day, decided on your own, say e get consequences, as e dey add X for am. Say before you do something, my people, say make you check am. I dey talk am almost all my videos, because I know say na the consequences of wetin Yul Edochie choose for himself o, and him don find am come now. As he don find am come now, like this, him dey run kitikiti katakata, my people. So una know say yesterday be May Edochie birthday. Say even though Nigeria gets an issue right now concerning Mohbad, but still a lot of celebrities put through for May Edochie. In fact, all their Instagram pages, almost all the celebrities wey I dey follow, all their Instagram pages, na like this dey carry May Edochie picture drop. Dey pray for this woman. Dey give her prayer left and right, my people. If I read, I go just like, comment, dey go my way, my people. Na like this we come dey wait for Yul Edochie now. As person wey be marry May Edochie now, my people, we wait tire yesterday, no show from am. I say, okay, make we face Juju Austin side now, make we check whether she go do o, because last year she claim say she be good woman. Say na maybe the problem na from May Edochie, na like that he wan take portray am that last year. He wan just remove people mind. Say, okay, make she now post now, so that people go believe say she be peaceful woman as she did that last year. See yet o, my people, nothing from them because of May Edochie don stand im ground gidigbam. Don stand say, mm-mm, say he no go take anything wey Yul Edochie dey cook dey give am, my people. Na so Juju Austin and Yul Edochie now don already dey vex o. Yes, they don already dey vex because of May Edochie stand im ground. Na why they no celebrate May Edochie that yesterday. So today now, he just wan come show himself. He just wan come tell all those celebrities, because I know say na wetin dey pepper am for him mind. He just wan come show himself, say celebrities dey support May Edochie. No be for Mohbad issue, my people. Una check am for another side. Yes, so my people, he wan use Mohbad issue cover up. He wan use am cover up. But me, I know say na wetin dey pepper Yul Edochie for mind. So he come come out, come begin dey talk plenty, plenty things. So say him wey be Yul Edochie, wey dey pass through a lot of water, water from people online since last year. Say none of the celebrities don come out, come begin dey hail, come begin dey talk say make people no dey worry am, come begin dey say make people pity am, or come begin dey protest. Now they, you know, dey do plenty, plenty things, my people. And like this him take talk. As him talk am, Tunde Ednut come carry that thing wey him talk post. So as him post am, him come write deep, as in DEEP. As those words are deep. I know say he wan bring Yul Edochie leg out, my people. As him post am, my people, come and see. They begin drag Yul Edochie like I pass my neighbor wey no get engine. Like I pass my neighbor wey knock engine. Na like that they begin dey drag am. They come dey tell am say, see this man. Say you wan use Mohbad issue come compare to wetin you yourself wake up one day choose for yourself. Say you wey be Yul Edochie don reach 40 years o. Say na you wake up, say you no wan do again with your wife. Say you go another place go marry. Now you wan make people come begin dey beg people make they no dey drag you. Say where e dey happen? Say Mohbad dey 27 years, and wetin happen to am no be wetin him pray for, no be wetin him choose for himself o. Say everybody dey follow this story tey tey. As in for 4 days now, all of us wey dey social media dey follow this. So know say this guy be no wan dey for the clique of people wey no be better people. Na why they dey pursue am, because they believe say him sabi a lot of things o. Na like that, Yul Edochie wake up. Papa of 40 years, of how many pikin, even im first child dey university, wake up like this, come carry im phone, dey type that kind thing. Dey say people dey wait. Say people dey wait make him kpai. Say any day wey him kpai, na like that they go come begin dey say justice for Yul Edochie. People come dey ask am, how many people you think say go begin dey say justice for Yul Edochie for wetin wey we believe say na you cause am for yourself? Say na wetin wey we all see with our eyes. Say your pikin wey kpai, say that your child no even reach 1 month o for where they bury am. Say na like this you wake up, come begin dey create content, dey use am dey make money. Dey use am dey make money. So you also come leave that your same wife o. Say as you leave that your wife, your heart no even touch you. Say this woman wey don already be a lot of things, say e no shake you for body. Say this no be right time to come social media dey dance. You no gree at all. You still dey pepper am. You still dey do am. Na you still dey cry, my people, no be small matter. So now, people come dey say justice for May Edochie. Come dey like this May Edochie like this. Come dey like am, like everything wey im dey do. Now you come out now dey protest again o. Dey protest again, say make they leave May Edochie. Come begin dey ask you wetin happen. How we go ask you wetin happen when na you wake up, carry your own machete, go bush, look all the whole trees wey dey there, say you no see. Na the one wey ant full all im body. Na like this you no even say, say this ant fit bite me, say make you manage am. You carry am put for head. The ant come dey bite you, you dey hit am. You hit am left, e no gree, e still dey bite you, dey shout. You hit am, e no gree. You carry am reach your house. As you carry am reach your house, say lizard don already come o, come dey visit you yakata yakata. Now you come dey begin dey ask for help. Dey say make people show you mercy. Make people come dey carry your matter for head as they carry Mohbad matter. Say Mohbad, wetin happen to Mohbad? No be wetin im choose. No be the kind of things wey dey happen to am right now. Things wey dey happen to this boy right now. Say where im wan dey, no be where im dey. Na why everybody come raise their voice. Come dey say make people come out, make they come help o. Na like this you wan come also shine for this matter. You wan come also begin dey talk plenty plenty things o on other celebrities. Dey say make they come leave all this matter. Say now wey im dey alive, say why they no wan come help am. Na that one come tire a lot of people o. Na that one come tire a lot of people, my people. They come still dey tell am say instead of us come dey talk justice for Yul Edochie, say na the May Edochie wey you don do everything to, wey you don bring down, wey you don even leave that time, leave Sarah Martins. Sarah Martins dey talk plenty plenty things o against this woman. You no for one day come out defend this woman. Now you come dey tell us say we no know wetin happen for house. How we go take know when you already take your decision? If you wan make we know that time, na that time before you take your decision, say na that time you go tell us say, see wetin your wife dey do you. But no, you wake up, go marry. Now you wan make we dey support wetin we no know about. Say na wetin we know about we dey support. Na wetin we carry our korokoro eyes see wey you do this one we dey talk about till today. My people, say you wey be Yul Edochie, say you no try o. My people, na like this people come begin dey pieces am, dey tell am plenty plenty things. And I know this night, you go hear am. That means say all the things wey people dey talk, say e dey reach im ear o, but im just dey pretend say e no dey reach im ear. But finally, im don prove am. So na like this thing come carry Aunty Rita Edochie join for this matter o. Come begin dey talk say Rita Edochie don hear plenty plenty things. Say im never even for once call am for phone. You, when you go marry Juju Austin, say you call Aunty Rita for phone. So now the consequences don dey come. You wan make him come join you, come dey settle the matter. Ah, my people, no be small matter. Say Yul Edochie, I no know. Na Odogwu born am o, but this time around, he don turn to Odiegwu. Say all the things wey im dey write, people believe say na Juju Austin write this particular one this night o. Na like that people come dey comment say na Juju Austin handwriting be this. Una know say e get as woman dey take write and e get as man dey take write. Because most men are few, as in, most men no dey talk plenty plenty things, because wetin Yul Edochie write today, e reach four pages. Understand, my people? So na like this we take know say na Juju Austin write that thing. Say no be Yul Edochie write am. Say we dey follow Yul Edochie tey tey. Say e no dey write something, as in, make e long right like that. Say all the things wey e dey write na short short things, as in highest one page, one screenshot, you just get everything wey e write. So my people, we dey wait for Aunty Rita now, my people, because we know say Aunty Rita go give am to them woto woto anyhow wey they want am. She say she ready, say make dem no even try am before she go carry camera begin dey talk wetin she no suppose talk, my people. Abeg, na here we go stop. If you never subscribe, guys, please click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you get an alert. Do have a nice day. Bye.